luku fa na oso bigi, èn a tafra fatu tu. Kon na ini, nyan èn dringi, nanga den di de kaba. Luku fa na oso bigi, èn a tafra fatu tu. Kon na ini, nyan èn dringi, nanga den di de kaba. Te man den du mi, mi de saro. Den du mi, no e si mi dede. Ai man den du mi, mi de saro. Den du mi, no e si mi dede. Den no ben wani fu mi taki, suma na den di du mi, no e si den tai mi mofo. Ai man mi bere lepo. Ini den dren, mi go sori den san du mi. No e si den lusu mi mofo. Ai man mi bere lepo. Ai man den du mi, den du mi. Mi no ben wani go, ma den feni mi. Ai den du mi, den du mi. Mi no ben wani go. Ai mi de saro. Aye, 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 aye. We pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. Aye, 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 aye. We pasi langa te. Mi doro now te mi breiti fu si we mi famiri. We pasi langa te. Mi doro now, mi doro now, mi breiti te. We pasi langa te baya. Mi doro now, mi breiti fu si we mi famiri. Aye, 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 aye. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, famiri, man, fa u de, fa u de, fa u de. Mi sabi un e meki en bun, mi e meki en bun tu. Fosi mi go doro, mi wani bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Goeiedag, goeiemorgen iedereen waar je ook mogen zijn en goedenavond. Mensen, mi e bari wan bigi odi pe un de dape na ini a grontapu disi, pe un sidon, efu un sidon na oso, efu un sidon ini un kamra, efu un sidon ini un oso, efu un sidon ini un dofo. Odi, odi, lespeki te na nana, lespeki na mama fu obia, mensen. Mensen, mi e lafu, omdat mi e firi pikinso bun. Ma kon mi bari odi, dan wi o gi tori fosi. Mensen, mi e bari odi te na Sranan kondre, te ala sma dape na Para dape. Heri Para dape, mi e bari odi gi mi mma dape tapu Indira Gandhiweg, den kari no abi den Para pasi, den man go change a nen zomaar. Maar in elk geval, dape na Para pasi na 138, Matsi Perotti, mi e bari dyaso odi, odi, èn ala sma dape na Para, mi e bari un dape wan bigi odi pe un mag de ini Para. Dape na Witsanti, Bersaba, Vierkinderen, Overtoom, Osembo, Prinsi pasi dape, oro, ala presi dape na Para, mi e bari un dape, Witsanti, Redi Doti, ala sma dape, mi e bari un dape wan bigi odi. En iedereen daar zo in Brokopondo, boven Brokopondo, Saramacca, Coronie, Nickerie, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, Guyaba kondre, ala den presi dape, mi e bari un wan bigi odi. En daar zo tapu Pad Veronica dape na ini Paramaribo srefi, dape na ini Latour pasi, Rangu pasi, Abraham Seger, Livorno, Kweklus, ala presi dape, Toekomstweg dape, abra Broki, ala presi dape, Beekhuizen dape, ala presi dape, mi e bari un wan bigi saron dape, mi e bari un wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. En iedereen in oost, west, zuid, dape na ini Paramaribo, mi e bari wan bigi odi, èn dan mi e bari ala sma dape opo na Frans Guyana, dape Celine, Veronica, odi, odi nanga ala den tra wan, den tra brada san sabi mi dape ini Frans Guyana. Èn dan mi e bari ala sma dape ini Tata Kondre, dape ini Rotterdam, Amsterdam, Utrecht, Groningen, Zwolle, Hilversum, Lelystad, ala presi, Bijlmer dape, odi, odi mensen. Èn dape den sma na Frankrijk, Mels nanga den pikin fu en dape, odi, odi, Sinclair, Omaida, Marigate, Mels, odi, odi, èn Bayo dape Frankrijk, odi, odi, èn ala sma dape na ini België, Kathleen, Patrick, Orlando, ala Daniel, ala sma dape na België, Consuela, ala sma dape na ini Europa, mi e bari wan bigi, bigi odi, èn mi e gi un grani, mi e gi den bigi sma fu grani di un kon. Tide tyari un kon sidon arki a programa Kon fu na wi sani. Èn dan mi e winsi ala sma san ben abi verjaardag den afgelopen dagen, un ppa, un dansi, un seki, un seki, un nyan, un dringi, un du san un musu du. En jullie worden gefeliciteerd met uw verjaardag. En den dei san e kon san trawan verjaardag tide of esde of tra esde, mi e feliciteer unu. Èn ala wan san abi den sikiwan na oso, èn san de na oso, mi e winsi un alamala beterschap, un kon baka na un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer jullie allemaal van hieruit, pe mi de na New Jersey, mensen. Odi, odi, disi na a programa Akomfo na wi sani, ik ben Gino Vina, niemand anders, èn mi obia na titi, wan kantasi obia, san na tata seni kon gi mi. Mi e lafu, bo, taki wan sani ete, ma mi no taki en, mi wori even, mensen. Ya, mensen, tide wi o taki abra na a tori fu, kon puru even sabi poti, want yu sabi mi e fergiti snel, snel, mi e fergiti, maar na a wroko san wan obiasama e du, mensen. Dati wi o taki tide abra. Tide, mensen, maar ik moet even zeggen, snel, snel wan sani. Mi sabi wantu sma e mani na mi tapu di mi no kari, mi no kari. Ik was twee dagen of drie dagen in een rustperiode. Pe mi si taki mi musu no piki telefoon, no taki ati, taki even of seni tan even, maar no go du noti, mi go sidon rustig, sribi, wiki, nyan, want mi ben weri. En ik ben nog steeds moe. En brada, sisa, mi sabi un seni wan app of seni voicemail. Misschien twee dagen, drie dagen, maar mi no piki, maar hori rekening even nanga mi. Ik ben alleen maar Gino Vien. Mi na wan libisma, a wroko na obia e du en, maar efu a skin no man, dan obia no man du a wroko tu, want efu mi skin weri, wi san, mi o taki, èn a wi o taki taki. Want na en ten mi taki go don. A no en ten mi, ma yu e firi en taki, hey, no, yu moet gaan rusten. Dati, en dati mi go du, mensen, en hori rekening even. Maar ik doe alles wat ik kan om fu taki nanga unu en piki unu san mi man. Maar leki fa mi e leg uit altijd a sani disi. Soms ben ik 2 uur aan met één persoon aan de telefoon. Son leisi 3 uur. En dan un begrijp, a dei abi omeni yuru. Yu verstaan? Efu mi piki drie telefoon, is 6 uur al daar zo van mij. 6 uur, kon poti 2 uur, 6 uur, hè. Dan san mi e du dan, nanga misrefi, nanga mi famiri. Denki even, hè. En efu mi á luku tu, hè, kon taki mi á wani luku, mi kon son leisi mi abi tu luku wan dei. En een luku e teki ongeveer, kon taki en rof, hè, maximaal soms 2 uur. Efu mi á wani famiri, dan kan teki mi 2, 3 uur, want dan, efu kon taki mi á wani famiri nanga fo sma. Begrijp, o langa a e teki mi. Dan mi kon dan now a seni ten fu kon piki sma now tu. Kon bel, fu bel tu, het neemt een heleboel, you know, den man e taki energie van mij uit en a furu. You know, dati son leisi baka wan luku son leisi mi go don. A no taki don, ma mi go. Den man e taki, a mati mi lobi, mati Kenneth Ridderwal lobi taki. Dan mi o paro taki mi go kisi misrefi, altijd mi taki, o, fa yu go kisi misrefi, you know. Maar san a e bedoel ini a tori dati taki, go relax, go sidon, en taki nanga yusrefi, you know, dati a e bedoel. Maar wel, brada, sisa, na a tori dati mi wani taigi. A ala sani san mi wani taigi den sma tapu Facebook, hè. Op Facebook, yu kan si mi, yu kan yere, maar yu kan poti reactie, maar mi no man si ini a stream, a live streaming. San un kan du, te wi e du dati, un kan, efu un probeer te wan test son leisi, dan un o si wan sani o kon na tapu un scherm taki, Geef restream permission fu, kon mi luku san a e taki, hè. Yeah, let restream use your name. Ya, si wi kan restream, a streaming program san mi e gebruik na, e kon restream. Dan wi aksi if you can give restream permission fu gebruik yu nen nanga yu informatie. Yu kan press ya, you know. En a no abi niks te maken, a no abi no security fraud ini en. Ya mensen, dan mi kan si un chat baka. Zo niet kan ik het niet zien, maar dan anders mi go na mi telefoon en dati mi o du tide. Maar dati mi wani taigi un tide taki restream e aksi fu dati, you know. Ya, brada, sisa. Dati. Mensen, fosi mi go doro, fosi mi go doro, en dati ben de a pikinso san mi wani tyari kon tide tu anga gi unu fu alamala. Nati. Maar mi e du ala sani san de ini mi fu bereik un alamala fu yepi un poti un tapu un pasi fa un waka. Mi sabi furu fu un sidon anga wan lo vragen en furu wani contact mi en mi o du ala fasi fu du dati. Maar hou even rekening met dat. Ya mensen, dati mi wani taki. Maar gewoon mensen, we go doro anga switi, anga lobi, nanga ala sani san Nana Tata e gi unu. Sari no de, bruya no de, weri no de. We paro, we pusu en, pusu en, pusu en. Ya mensen. A so, a dido san mi wani taigi un alamala taki, un bribi na un tapu, tapu srefi. Na bribi e meki yu go e du san yu musu du. Moro yu e bribi, moro yu e poti vertrouwen ini yusrefi èn tapu Nana Tata, èn nanga den konfo nanga yorka fu yu, dan a yorka na yu, dan mi no taki dati 100% ala sani o go na fa yu wani, want noiti sani o go fa yu wani. Want efu sani mus ben go direct fa yu wani, mensen. Trawan ben abi feifi wagi, 10 oso, ala so sani, e tyari grontapu sani. Ma wel mensen, bribi tapu yusrefi, lobi yusrefi èn no meki no wan sma, no meki no wan sani kon ini yu pasi, want luku fa wi e suku fu contact mi toch. Un no geven op, omdat te yu e geven op, yu e geven op tapu yusrefi. En te yu e geven op, dan word je zwak in als yorka en als konfo. En un sabi konfo no swaki, no wan konfo no swaki. Alleen fa mi e taki altijd, iniwan sma abi obia. Te mi e taki iniwan sma obia, omdat iniwan konfo san Nana Tata seni kon gi winsi suma abi wan sabi. En a sabi dati a kan du furu, furu. Omdat Nana e seni konfo gi unu fu meki den begeleid unu fu tapu a pasi san wi abi fu waka. A obia na a wan san Nana Tata seni gi son sma dati kan yepi sama san no man kan yepi densrefi. Den si, den yere, den smeri, ma den no begrijp san den yere, san den smeri, èn san den taki son leisi, want sonten, sonten ala sani abi wan fasi fu begrijp sani. Ma na fasi fa a konfo fu yu mus man puru en. En son leisi a konfo e tyari a boskopu, ma son leisi a konfo wani si tu taki luku, kon mi luku efu a libisma disi, efu mi asi, efu mi pikin e denki. Want dati na sani toch, a denki san yu musu denki. En son leisi wi alamala, fosi un luku fa a sani sidon, wi o go luku a dorosei. En wi o grabi a negativiteit direct. Pram. Ma in plaats un luku na ini un oso srefi e skin, en dan ini yu oso pe yu e tan srefi, pe yu e srefi tapu yu bedi, anga bori nyan, en du ala sani. Dati na tweede presi yu e go luku. Dan a derde presi yu e go luku, dan yu e luku ini a famiri bere. Toch? Dan baka dati, yu si omeni pasi yu e waka toch. Baka dati, dan yu e go luku buiten het familie. Ma son fu unu wi e go direct a buiten. En dati na a bigi probleem fu unu. En dape doro, dan yu abi na obia san e waka kon, san e kon du, san e tyari a boskopu kon na krin gi yu. Want sonten, sonten, son leisi yu kan puru a boskopu, ma dan son leisi yu e degedege, yu no de 100%, yu wani taki wan bevestiging. Want luku, wi o go direct tapu a tori fu a obia tori san mi o taki de. Wan obia sama toch. San obia e du? Te wan obia koti wan luku, toch, wan obia sama e koti wan luku, toch. A obia sama, toch, en e tyari wan tweede bevestiging gi. Yu e kisi wan eerste bevestiging, dati na yu e kisi a boskopu, dan yu e kisi a bevestiging fu yusrefi taki, ei, wakti, a dren, mi si kisi a dren, mi si so, mi si so, èn so mi si san ini a famiri, èn so e psa nanga mi. Ma toch yu no lobi a bevestiging san yu abi srefi, of yu e degedege leki fa mi taki, dan yu e go now na wan obiaman. Wan obiaman toch, a kan du ala sani, a kan puru dren, a kan puru wisi, a kan seti poti yu tapu a pasi san Anana Tata poti gi yu fu waka. A kan sori wantu sani fa yu kan benader yu konfo. Ma ala sani san mus pasa ini a heri sani, 75% mus kmopo fu yu. Omdati wan obia san Anana Tata seni gi wan sma, en abi furu bakaman. Den man e taki obia, trawan e taki obia na disi, dati, ala so sani yu e yere, hè. Ma na so a wortu den man meki èn so den man meki. So e kari wasi, so e kari ala so sani. Ma tide van de dag wi e taki obia. Oké? Trawan wan change fu taki ala so tra sani. Yu sabi toch. Mi e taki a papa, a mama fu mi. Yu ferstan? Èn den bakaman fu mi. Yu ferstan? Wan obia sama abi moro den feifi, siksi, seibi, aiti, neigi, 10, 12, 11, 12, abi moro den 10 konfo na en baka. A obia san yu e taki na, mi obia na Titi, en na fesiman, en na a basi. Un no taki fesiman, en na a basi. Oké, bikasi efu yu taki fesiman son leisi dan en no e son bun, en no de bun na yesi. Yu sabi san ede mi taki dati? Want a fesisma, yu sabi suma na a fesisma? Na Aisa. Kande un no ben sabi. A fesisma san e waka fesi, na wan Aisa. Son leisi a no abi fu bari tapu. Ma ini wan bere abi Aisa. Èn den a Aisa na a fesi bikasi a Aisa na mama fu den konfo. En e waka fesi, den trawan, den tra konfo na bakasei. Efu wan man te taki a Aisa na tweede, derde, vierde ini yu, a e lei. A Aisa na altijd a fesi. Want en e waka fesi den konfo. Tora fa a kan de na baka, of fa a kan de na mindri, of fa a kan de na tweede. A no kan. Oké? A opper na Anana Tata. Na Aisa e seni. Na Aisa e du. Daarom, efu un sabi taki, te wan dyugudyugu de, den man taki kayoka, den disi. Ma te wan Aisa waka kon, Aisa taki, a klari yere, na san Aisa taki na san, winsi yoka kon, winsi bakru kon. San Aisa taki na san de. Èn furu sma, den sma e lon gwa, den sma e go gi kabra tafra. Yoka tafra. Bikasi den wani begi a den kabra fu bifo. Dan ben de poti wan Aisa tafra tu. Yu si fa a sani de toch, mensen. Omdati, luku, wan obia toch, mensen. Leki fa mi o taki en toch. Wan obia abi ala sortu konfo. Wan obia sama man taki ala sortu tongo. A e taki ala tongo. Winsi sortu konfo bari a o man taki en. A o taki en. Want a abi den sabi fu taki. Èn dido dido, un no meki spoti nanga wan obia, omdat san ede, èn ala obia san, ala sma san e kari densrefi obia, a no obia. Yu ferstan? Den taki bijkracht, ma mi no e taki en bijkracht, mi e taki en wan yepi san den go suku, want sonten, sonten, Den si dati den oma, den opa, den tante, den omu e wroko. Èn den lobi a konfo sani so gevaarlijk. Want son sma lobi konfo, na leki yu sabi san, son sma lobi dansi, ma dansi no lobi den. Den no man dansi. Leki fa son sma lobi singi, ma den no man singi. Leki mi. Mi lobi singi, ma mi kon singi ya gi. Gewoon so. Ma mi o taigi wan sani, te Titi anga den bakaman e kon singi, na petje weghalen. Èn den no e singi ini gewoon yere, na ini tongo den e singi. Na ini tongo den e singi. A moi fu yere, want mi srefi e bari son leisi taki, o, mi na Michael Jackson. Maar dati na a gave fu wan obia, dati wan obia man transfer wan libisma fu du san kande ensrefi no man du. Brada sisa. Èn wan obia toch, brada sisa toch. Efu mi taki un no meki spotu anga den tru obia. Daarom noiti kosi, a no trobi, noiti kosi wan sma. A no trobi a sma na wan obia sma san e poti sma tapu pasi. Want leki fa mi taigi yu toch, iniwan sma abi obia, den konfo fu den. Want yu kan kari en obia tu, want den konfo e wroko toch, den du sani toch. Daarom a wortu obia son leisi, te yu go denki, go teki kon, ma na san libisma leri unu vandaag, taki wan obia na wan sma san e poti sma tapu pasi, na wan dreisma, e du ala sani, na wan lukuman, ala sani e du. Ma tide vandaag, leki fa mi taki, yu abi sma san e kari en wan heri tra soni, e poti ala sortu sani den du, mensen. Ma in elk geval, wan obia sama toch, a kan teki en anu, dan un mus luku a sani fini te un e go na wan obia sma, ya. Taki, te un taki anga yu wan fasi toch, dan un kon un taki, a no un taki anga yu, un taki anga den bigisma fu yu. Dan un hori na yu skowru. Sonten a kan go na yu ede tu. Ma te a o go na yu ede, dan a wan heri tra sani o go du dape. Mi no sabi. Alamala abi den sabi san den du, fasi fa den du. Ma moro te a hori tapu yu skowru tu, dati wani taki a fasi san yu fasi, a no wan suma fasi dape. A fasi a e taki anga a buba, plus a e taki anga a yorka, plus a e taki anga a konfo, rechtstreeks. Èn son leisi, te a kari yu nen wan leisi, tu leisi, dri leisi, dan kande yu no piki, want dan kande a konfo fu yu de a koko kaba. Dan sabi. Oké? Èn dan son leisi yu kan luku sonten, sonten te a fasi, dan plotseling yu e bigin seki. Tra sma e fadon. Un kan si na kerki toch. Te yu psa na kerki toch. A no Heilige Geest dape. A no taki a pater abi a krakti fu a sani san e taki, e bribi, san e taigi den sma. No, na a bijdrage san a abi, na a bijdrage dati e du a sani dati, mensen. Dat is puur bijdrage dape. Dan sonten, sonten yu e go, den arts e taigi yu wan lolo nonsens, san wan erg fa wi bati dati, mensen. Ma in elk geval, leki fa mi taki fu a anu fu a obia sama, a so a obia sama dati kan teki wan wiri toch. Ini a wiri san a teki, a kan meki a wiri dati tron wan sneki. A wiri san a teki, a kan meki a wiri dati kan tron san a wani. Dan yu e yere den man e taki wiri obia. Den man e kari wiri obia, den man e taki ala sortu sani. Maar wiri obia no e bestaan. No, a no e bestaan. Yu sabi san den man e du, mi o gi unu a tori san e psa anga den zogenaamde obiasma disi. A wiri, yu kan si anga buiti toch. A wiri toch. A man e teki gewoon wan wiri. Toch? Kande den man bepaal wiri den man e taki. Want den sani dati na puur konfo wroko dape. A man e teki a wiri, èn un sabi wan wiri, leki wan gruntu yu e teki e bori e du san yu wani nanga en. Yu e gi en wan lala sortu spasi, poti ala specerij ini en, dan yu e nyan, a man switi gevaarlijk. A leki so a obia, a sma san e kari ensrefi obia, a obia srefi e du dati tu. A obia kan teki a wiri toch, dan a obia o taki nanga a wiri, o taigi a wiri san a wani fu en. a musu du. Dan a makti san a obia abi o poti tapu a wiri. A makti san a abi o poti tapu a wiri. Na leki yu teki wan batra jenever, toch? Dan yu e teki a jenever, dan yu e sreki a jenever, dan yu e taki nanga a jenever, dan yu e taigi den bigisma luku, a dringi dyaso, mi o wasi misrefi, bikasi so, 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 so mi wani nanga a dringi disi pasa. Te a go na mi skin. Mi wani puru hebi. Mi wani gi un krakti. Dati o psa. A daarom dido dido den man e kari en, den man e taki obia wiri. Den man e taki, sma e kaw sani fu taki tongo. Na san a konfo san a de tapu a sma, san a man manipuleer fu meki pasa. Maar yu no man meki wan wiri taki o tron wan kromanti. Yu no man meki wan wiri taki o tron wan kantasi. A sani dati no is onmogelijk. Yu kan meki a wiri fu du wan ogri sani, dati yu kan. Amba a no a wiri o go du a ogri sani. Na san sa o go tapu a wiri, sa o go du a ogri sani. Na leki a bui, a tiki, a waka tiki. Na wan konfo o go sidon tapu a sani dati. Fu meki ala sani sisa. Ferstan toch, brada sisa. Na leki te yu teki a krabasi, poti ini anga watra. Te yu denki o tron a watra, a e tan krabasi, a e kan tan krabasi. Na wan konfo fu yu e du en toch. Na wan konfo. Dan yu kan kari yusrefi taki yu a wan obia sama tu toch, taki ei luku san a obia fu mi o du. Yu si toch, brada sisa. Daarom son leisi un no mus go luku san tumsi dipi of wan sabi san tumsi furu. Wan luku wan obia sama toch. Te èn un alamala san mi o taigi un dya, brada sisa toch. Un mus sabi taki un abi alamala, un abi konfo. Te yu mus du wan sani, dan yu mus taki, ei, bra, lespeki grani saka fasi, mi bigisma. Yu sori mi so, yu so, ma te mi o go du en, leki libisama, leki konfo, leki yorka, waka kon du a pisi wroko gi mi. Altijd yu mus taki a sani dati, waka kon du en gi mi. Omdat sanede, na a bigisma o kon du en. Na leki te yu mus taki, fa yu denki wan obiasma e taki? Wan obiasma. Dan yu du a wroko, a no en, a no en, yu o luku a sma toch, brada sisa. Yu o luku a obiasma. Toch? Ma son leisi te yu luku en, dan yu si taki wan tyanti, efu yu luku bun, daarom mi e taki altijd te yu go na wan obiasma, altijd yu mus luku a verschil te yu go pas miti a obiasma, èn te a obiasma o wroko gi yu, dan yu o si den handelingen fu a obia srefi. Yu o si a libisma, ma yu o si a obia srefi lalalala. Want a libisma toch, te a konfo teki en abra, yu o si o waka tra fasi, o taki kande bijna hetzelfde, ma kande son wortu o kon kande dipi, of son leisi a kan pusu a tongo fu en kon na dorosei even. Want a son leisi a wan waka kon lalalala kon tu, dan yu kan si a dyompo, a bigin taki kande wan pisi, efu a wan kromanti, efu a wan kantasi, efu a wan puku, wan ingi, a bigin taki kande tu wortu, dri wortu ini, dan o abra go baka tapu a Sranan tongo. Dan wan obiasma toch, te wan sma kon toch, dan a sma, wan puku e bari tapu a sma toch, dan a sma doro toch, na a man, dan a man e bigin wroko, dan plotseling dan a puku fu a sma doro. Èn a sma, a obiasma e kisi wan kromanti, a basi na wan kromanti. Toch, a basi na wan kromanti. Dati te en sa wroko na kromanti e kon taki, e taki kon Sranan tongo. Ma dan a puku doro toch, ba, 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 bigin taki a puku tongo. Dan san e psa, dan direct yu o si wan drai ini a libisma, ini a konfo tu. Dan yu o si a kromanti o saka, kande yu no si beter a kromanti kon, yu bigin taki, yere a man e bigin taki wan heri tra fasi baka. Want a mus man piki na a puku ini en tongo. A musu. Yu no e go piki na a puku ini wan tra tongo of yu e taki Sranan tongo nanga en. No, yu kan. Ma fu sabi trutru san de dape, yu abi pikin ini a tongo san taki e taki. Dan dape yu o si efu na wan tru Apuku waka kon. Èn wan tru obiasama, no wan konfo no waka kon dan o kori a obia dati. No wan konfo no man kori wan obiasama, wan tru obiasama. No wan. Srefsrefi. Want iniwan san waka kon, a e bari tapu na obiasama ede. Iniwan. A no trobi, yorka doro a de. Bakru a de. Kromanti, Apuku, disi a de. Èn daarom, toch brada sisa, a sani de so raar èn so ferferi taki sonten sani e bari tapu libisma, den de na obia presi, ma te a konfo saka, a obiasma no man taigi den taki suma waka kon. Omdat zij de, na obiasama no abi a sabi. No abi a konfo, a no taki a no abi a sabi, a no abi a, mi no taki a sabi, mi o taki a no abi a konfo san bari tapu a sma. Èn daarom, Nana Tata sorgu taki a seni ala den konfo kon gi a sma san musu du a wroko, want efu a sma no abi a konfo, a no man du a wroko. O seni gwe, wan tru obiaman o taigi taki luku no, of wan tru uma obiasma o taigi luku a wroko fu yu toch. A konfo san e bari a yu tapu, pardon. Mi no man wroko en, omdat mi no abi a konfo dati. O man si a konfo, a no taki a no man si en, o man sabi, o sabi san na konfo. Èn efu a wan yorka, o taigi taki luku no, na yorka san waka kon. Mi no sabi fu en. San a no abi fu en, a no abi a profeti yorka. A no abi a profeti yorka. Wan luku no, mi o taigi wan sani dyaso. Te yu e sma taki den o gi yu wan yorka tafra, of wan, na wan, toch? Wan yorka tafra, o kari en prin yorka tafra. Dan a sma no abi wan profeti na en tapu. Problema kan ontstaan. Èn dape toch, brada sisa, dan yu e si den poppenkast o psa. Want san psa? No wan yorka no waka kon. Want a man no abi a makti fu go teki, a libisma, a obiasama, san e prei obiasma, no abi a makti fu go teki den yorka san bana kon. Bika yu abi go teki den, a no suma den waka kon, ya, e waka kon taki mi na yorka, e waka kon. No. Yu ben gek, yu ben stapel gek no. A profeti abi go teki den tyari den kon. Te a go teki den tyari den kon, a abi teki den tyari den go baka. Èn daarom yu e si san mi e taki, den gi kabra tafra, gi disi tafra, dati tafra. Dan den taki kabra doro. Mensen, luku, mi o taigi wan sani. Te yu kon tapu obia toch, srefsrefi trutru obia toch. Dan te yu e gi kabra toch tafra, of fa den kon taki yorka tafra. Te den man e bigin waka kon, dan kande yu san sidon gewoon kan yere den e waka kon. Kon taki yu poti a tafra na bakasei na oso toch. Na wan yorka tafra yu e gi toch. Yu e poti a tafra na bakasei, dan yu de na fesi sei. Want un check ala sani, ala sani. Un du ala den sani san mus pasa. Want dati na belangrijk toch. Huiswerk moet gemaakt worden. Den man e taki huiswerk moet gemaakt worden. Yu mus du a pisi fu a bigin fu en. Fu go miti te a yorka mus waka kon. Tide kon taki den yorka mus waka kon. Want na a begin toch, efu yu no, a begin no kan de gewoon taki yorka, yorka kon a neti san, no, a yorka mus waka kon, kan kon taki a wan yorka tafra echt yu o go gi taki a yorka mus waka kon a dei fu a dei na fesi. Èn a neti fu en mus waka kon bari tapu wan sma. Efu den gi un famiri yorka prei, voorwerk moet ook gedaan worden. A no taki suma yu o go Yu o go sidon, dan yu o gi a sani, dan yu o go dansi, of yu o poku wan naki a neti, dati de. Te yu no luku bun, na soso bakru de ondro a tenti. Soso bakru. Èn ini kabra san e waka kon, e bari tapu sma, e taki, e kari nen, èn daarom te wi e du a sani dati, na bepaalde handeling e gebeuren, bepaalde sani e aksi fu sani. Èn dido dido, yu abi wan gaan obiasama na dape wanti. Efu a obiasama no sabi taki luku, disi na wan yorka doro dyaso. Want a kan sabi direct, te wan waka kon a sabi taki, ei, disi na wan yorka. Winsi a no kari en nen, a momenti san a kon, a sabi dya wan yorka. Yu ferstan? Want a obia, a profe fu en o si taki ai, dyaso na disi. Efu a no dati, a profe o piki direct. Of kande a no a profe kon piki, a basi kon piki yu taki, ei, wan spelletje dyaso e plei dyaso nono de. Èn te a spelletje e plei, brada sisa, dan a obiasama no e kon plei plei laflafu taki, ei, godverdomme weg, ga weg man. E yagi en gwe tu. O yagi a sani san kon plei tu, a yagi a bakru gwe tu. Want ini a hele tijd san a sma e denki kande, san a wan kabra fu en sani e trobi. A wan tyiman. Of wan tyimisi. Èn daarom a belangrijk sani de tu, fu wan obiasama tu, taki, a mus sabi taki te wan sma e kon na en, a no wan plei sani, a no wan sani san teki leti tyinsi a fasi. Wan luku no, iniwan sma kan kon tapu wan obiasama, kan kon taki so, kan kon taki so, ma kande a taki san a sma e taki, a sma e kon nanga fromu tapu yu. Èn te a libisma e kon nanga fromu tapu yu srefi, want a no wani kon taki tru san yu psa, of san a du kande, dan yu leki obiasama mus de scherp. Èn daarom mi e taki altijd tu, no abi sari, omdat fa mi dyaso, winsi suma waka kon na tapu, toch, brada sisa, mi no abi sari ati gi yu. No, mi no abi sari ati. Mi, a fasi fa mi e poti misrefi, na poti yu tapu a pasi, luku san e psa nanga yu. Klaar, Kees. Mi kan taki ala switi fasi nanga yu de, ma sari ati mi no abi. Srefsrefi. Omdat san ede, a sari ati san wan obiasma o poti ini en, tapu wan libisama, tapu wan konfo, tapu wan yorka. Ha! Na probleem. Omdat a pisi dati, wan misleiding kan kon ini a pisi tori dati, èn wan kori kan go ini a sani. Daarom, te wan sma e waka kon na tapu, un mus de voorzichtig. Omdat mi e luku ala sei. Mi e luku ala sei. San e spelen dyaso. Efu na waarheid e taigi mi dyaso. Efu na drai wan drai a tori. Efu na wan kon krin. Want a krin o kon. Mi o si a krin. Mi o si san psa. Daarom, leki wan obiasama, wan bakru no man kori wan obiasama. O probeer, want altijd o probeer, altijd, a no trobi tapu en asi srefi, o poti wan lo test tapu en asi. Konfo e du dati tu. Èn a bakru kan waka kon, dan a kan kon prei sari ati, a wani kon krei of a wani kon taki switi. Ma switi san yu taki, a kan naki trowe tu. A kan kisi dape tu tu. Daarom, leki wan obiasama, ala obiasama sabi dati, dati yu no man abi sari ati. Yu mus luku fini, èn luku fa. Want a obia kan leki meki iniwan sma kon na yu tapu èn kon lei yu af ini san san yu e du, ini san san yu musu du. Want o kon altijd nanga vijf, zes, zeven vragen na yu tapu, èn fasi na yu tapu, dan wan obiasama direct o piki en te en taki luku no. No kon teki fu kori mi dyaso, bikasi mi no de nanga korikori dyaso. Srefsrefi. Èn yu leki asi san e tyari en tu, yu mus altijd taigi en taki a no mus kori yu. Altijd taigi en taki efu yu kan kori, mi o yagi gwe, yu kan gwe, yu no abi kon srefsrefi, yu no abi taki nanga mi. Omdat san ede mi taki so, omdat yu na basi fu en. En na en eigi basi, ma yu na basi. Dan yu mus sori en taki no, yu no mus waka nanga kori tapu mi ede. Yu no mus kon taigi mi law. Want mi sabi suma na yu. Èn daarom, brada, sisa, te yu go nanga obiasma, obiasma taigi luku, na so yu waka, so yu waka, so yu waka, èn so, so, so yu musu du. Dan yu musu du en, omdat san ede, a obia sabi tru, èn a sabi fa a tori fu yu sidon kande so fu si doro nen. Ma libisma san e tyari en no sabi. Èn dati na a moi fu en tu, dati na a moi fu a wroko fu wan obiasma. Want te a wroko e wroko, yu denki yu sabi wan sani so, ma moro furu yu no sabi noti. Yu no sabi san yu o du. Srefsrefi. Dan son leisi yu kan waka miti wan sma, wan obiasma, dan a man taigi taki, ei, mi seti wan watra wakti gi yu, of mi seti wan lo watra wakti gi yu. Dan son leisi a kan, ma son leisi a no, is niet mogelijk. Of yu doro na wan obiasma, dan obiasma taki ai. Sondro dati yu taigi en wan sani taki ai kon. Wi du so, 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 wi du so. Sondro luku, dan a man bigin taki, of a uma bigin taki, o du so, du so, du so, du so. Of teki wan leisi, go bai disi, go bai dati, waka kon baka. Wan luku no, wan obiasma tu, yu kan waka go na en fesi, yu no waka nanga neks go na en tapu. Dan a man kan, soso a man taki, en taki, a obia taki, a kan dresi. A momenti dati yu de na en fesi, a man kan dresi direct. A man kan taigi taki, a man of a uma, a kan taigi taki luku, kon dyaso, kon snapu dyaso. Mi taki so grofo. Ma dan a taki kon snapu dyaso, luku go a loktu, of poti fesi go a fesi, of dan a kon, dan a go snapu a yu baka. Dan a bigin griti en skin na yu skin. Of a kon, dan a poti en ede na fesi tapu yu borsu. Dan yu arki. A de sama e dresi dape kba. A obia e dresi dape kba. A obia e du wan sani dape kba. San mi wani taigi un, brada, sisa. A no taki na wiwiri. A no taki na watra. A no taki na dringi. Ma na a geestelijke werk san wi no man si ini a dungru, a dati e pasa. A dati e pasa. Omdat a makti fu a obia toch, brada, sisa, a de so bigi, toch? So bigi taki a man no abi teki watra trowe a yu tapu. Srefsrefi. Srefsrefi. A man kan teki wan soro san yu abi, san yu waka nanga en omeni yari. A man teki en anu, a man fasi a soro betre. Dan wi aksi srefi taki, ma den sabi dati, den sabi de ete. Na leki te wan sma taki, ei, mi koloku, mi lasi mi koloku. Yu no lasi koloku. A koloku de leti na ini yu. Want efu a konfo san ben gi a koloku no gwe, èn o no gwe noiti. O te o gwe, dati a buba no de moro. Winsi san yu du. Dati wani taki taki yu koloku no gwe. Yu musu go du wan sani. Yu abi go du wan sani. Of yu abi go taki wan sani, taki mofo, fu meki a koloku fu yu kon baka. Èn a obia na wan sani kan sori yu, ma sonten na dape kon dape tu a pisi tu, na a bevestiging. Omdat wan obia san a e du, a e bevestig san yu sabi kba. A e bevestig derde keer weer. Want son sani kande yu no sabi, Ma moro furu, 70, 75 procent kande, 90 procent kande, yu sabi san a obia o taigi yu. Èn sonten te a obia taki luku no, yu e du wan sani san yu no musu du. Kande fosi a obia taki, baka a wortu, taki a wortu helemaal uit. Dan yu sabi precies san a obia e taki. Omdat sanede yu ben kisi na boskopu kba. Yu ben sabi dati yu mus ben go a busi go wasi. Yu ben sabi dati yu mus ben go poti wan tangi a watra. Yu ben sabi dati yu mus ben seti wan tafra. Want yu ben si ala sani. Ma na a tegenstrijd san yu abi nanga yusrefi, want luku no. Èn a sani de tu taki, te yu si wan obiaman taki, wan obiasma taigi yu taki yu e fasi yusrefi. Ma a sani dati te wi e taki a sani dati, te wan obia taigi wi taki, a si prasi taki, fa mi du dati? Omdat yu sabi, wi libisma toch, brada sisa toch, un lobi taki sani nanga un mofo. Un lobi, son libisma toch, brada sisa, mi no sabi san e psa nanga unu toch. Misrefi, kande misrefi de ini ensrefi yara. So yu e fuga nanga unsrefi, wi e taki olo na wan sisa nanga mofo toch, wi e taki olo, bla bla bla, son drisi toch. So man wi e taki sani toch. Want wan pisi, mi o taki san mi taki wan pisi tu toch. Langa ten kba mi taki, moni no belangrijk. Mi no abi moni fanowdu. Solanga mi kan nyan, dringi of sani, moni no de belangrijk. Ma dan ini a laatste, a no laatste, later baka wan tu yari, di mi taki a sani, mi taki wakti no. A sani san mi taki a no wan bun sani, want moni wi abi fanowdu tapu a grontapu na wan. A fasi fa den libisma poti a grontapu, a manipulatie fa den sma poti a grontapu taki yu abi moni fanowdu fu libi. Ma yu no abi furu fanowdu fu libi. A dati mi ben taki. Ma a moni fanowdu, a no taki mi no abi moni fanowdu, ma mi abi moni fanowdu, ma mi no abi furu fanowdu fu nyan, dringi, èn pai mi paiman. San mi pai. Dan yu si taki misrefi e taki sani nanga mi fu san. Later yu e kon taki, ei, wakti, a sani san mi no taki no bun. Of son leisi wi e taki sani, maar wi e si taki a sani san un taki no bun, ma toch un no e go puru mofo, un no e teki frantwortu tu. Dan dape te a obia kon taigi yu taki luku so, so, so. Yu tai yusrefi hori, of yu wisi yusrefi, dan heb je de kippen aan het dansen. Yu verstaan? Dan yu go denki, o fa, o fa. Mensen, mi e dringi wan sani ete. O fa, o fa, o fa. Èn dan son leisi, son sma e lei zodanig son leisi te den kon fesi wan obiasma toch. Want a obia e si taki a no libisma wan yara. Konfo e kon lei tu. Efu a konfo kan kon lei, suma na libisma? Suma na libisma? Èn son leisi a libisma e kon fu soso luku. Sonten a libisma e taki, ma kande a no libisma e taki, kande na wan konfo e taki dape. Ma yu o prakseri taki na libisma e taki dape. Ma son leisi a no so wan, ma a obia kan si taki, ei, a tori san a libisma ya e gi mi a no tru. Of a tori san a konfo disi e taki a no tru. Want un mus sabi wan sani toch, te yu sidon fesi wan obiasma, den konfo fu yu e kon na fesi toch. Son leisi a no alamala. Mi si fa alamala, noiti alamala e kon, noiti alamala e kon. Efu wan man taigi yu taki a si ala den konfo fu yu, a e lei. Efu wan obiaman kon taigi yu taki a si ala den konfo fu yu, a e lei. Hij is een grote, ze zijn nog, den na alamala, den na leugenaars. Omdat a no a obia e bepaal suma e waka kon. Na yu leki libisma, leki konfo, e bepaal san e kon na doro fu meki a obia si. Daarom te yu e go na obia, altijd begi a fesi. Meki den konfo waka kon. Èn den wan san o waka kon, san firi taki a mu o kon, dan den e waka kon, sonten na wan, sonten na tu, sonten na no wan. Èn te yu no si no wan, brada nanga sisa, no waka kon, brada, a no a obia taki, a no a obia no man si. Yu tai yusrefi hori. Yu wisi yusrefi. Ma te a obia taigi yu taki, ei, yu disi so. Dan no span. A obia o si wan of o si tu wan, a obia no meki spotu nanga obia. O go teki wan kon, wan of tu of dri o waka kon, den o kon. Omdat pe o bigin taki sani san yu du. Èn te a bigin taki sani san yu du, dan den konfo opo now kon taki ai luku na san a ben du na disi, èn mi na so, mi na so, mi na so. Èn te a obia e luku, son leisi a obia no e, mi e luku sma ini den fesi. Mi no e, te mi e koti luku, mi no sabi efu sabi taki den wan sa koti luku mi, mi no e luku noiti ya. Kande efu mi kan luku, efu mi no e luku noiti. Omdat efu mi luku yu, mi no si san mi musu si. Want mi e si san yu. Mi e si na sei, mi e si na baka fu yu. Mi no e si yu fesi, mi no e si yu. Mi e si na sei anga baka fu yu. So wan obia e luku, wan obia, te yu si wan obia sa, mi no sabi ya. Mi o taki fu tra obia sama, fu mi, mi o taki. Ma kon taki fa a de. Obia sama, wan obia no e luku ini fesi. Te a o koti wan luku gi yu. Omdat san ede, a no e prei na yu fesi. Den konfo no e prei na fesi, den e prei a yu sei, a yu baka. Èn te den waka kon, den no e waka kon straight kon na yu tapu, rechtstreeks kon na yu tapu. Den o kon na yu sei, kmopo fu baka uit kon na yu sei. Dan mi e taki den kon fu baka kon na yu sei, a so den waka kon. Omdat san ede, brada sisa, te wan obia e luku yu toch, e koti wan luku gi yu, dan yu kan si taki en ai, en heri srefi o e luku go so, èn e luku go so, èn e luku go so a loktu sei, èn e du, leki fa mi e du altijd, mi no e sidon rustig. Mi altijd mi e luku tra fasi, mi no e luku rechtstreeks na camera, son leisi, mi no e du en. Omdat na so mi e luku, a so mi e si sani. Te mi e taki si, lala, lala, yu e si na bigisma e waka kon. Na bigisma e waka kon. Èn daarom mi e taki altijd, si na bribi, no si na bribi tu. Omdat yu leki libisma e sidon dape. Èn daarom mi e taki wan sani tu, brada sisa. Te yu e go fesi wan obiasma, altijd yu mus luku fini anga yu ai, meki yu ai wroko, meki yu yesi wroko, meki yu noso anga yu mofo wroko. No tan tiri. Altijd luku, smeri, arki, èn luku, omdat san ede, na den bewegingen fu wan obiasma anga den sani san de na lontu, dape yu o si, dape yu kan si taki, ei, kon mi aksi wan sani. Ooit un waka go na wan obia kampu toch, of wan tenti, of yu go tapu wan dyari. Zodra yu waka kon tapu a dyari, yu skin seki. Of son leisi yu no man waka go tapu a dyari, a dyesi wan san e hori yu. A makti e hori yu. Of a makti e hari yu kon ini sei. Sani de. Sani de. Te den sani dati e sani, yu taki anga den, daarom te yu e go, yu taki altijd. Ini wan presi pe yu e go. Èn dati na den sani san un mus sabi te yu e go na wan obiaman kampu. Bika a no ala man san e kari, of uman san e kari srefi obiasma, a obiasma. Na a luku a handeling fu a obiasma yu o sabi taki, ei, dya na tru, èn a taki fu a obiasma e taki. Soso a taki yu kan arki, kan taigi furu. Soso a nyan kande san e nyan, a dringi san e dringi, a smoko san e smoko, a kan taigi furu. A no yu, den konfo fu yu, meki den konfo fu yu piki yu, taki san e psa. Wan obiasama abi wan fasi fa a e waka kon miti yu, of fa yu e waka kon miti en, a e du. Ini wan obiasama. Èn den luku fini, leki fa yu e go luku fini, a leki so den luku fini fa yu e waka kon. No meki grap. No meki grap. Te yu e waka kon, a obia e luku yu fini kaba. Kande a obiasama luku yu even so, dan puru en ai bafi. Dan kande ben dan lafu. Dan lafu san yu lafu. Yu no denki, yu no mus taki prakseri taki na san yu weri of fa yu e luku of san so a e lafu. No. Na kande anga kon a obia fu en nanga den kon fu en bigin taki kaba. Mensen, a dati ede mi taki te yu e go na obiasama, yu mus luku san yu e si, a beweging, a san fu a obiasama. Èn na yusrefi leki libisma fa yu e firi. Dati na belangrijk toch. Fa yu e firi te yu doro dape. Te yu doro fu wasi wan watra, fa yu e firi. Te yu doro fu du wan sani, fa yu e firi. San a e taki nanga yu. San yu e yere, san yu e smeri. No, mi no wani wasi a watra disi yara. Tante, mi no wani wasi a watra disi yara. Ba, masra, mi no wani wasi a watra disi yara. Ei, deni, yu mus wasi a watra, meki bai, yu mus wasi a watra yara. So tu pu mi no e wasi a watra. Efu yu si taki no wasi a watra, yu no wasi a watra, yu no mus du en, yu no meki sma dwengi fu du wan sani. No. Mi no wani nyan a tafra, mi no e firi bun yara. Mi no firi bun, mi no sabi srefi, ma mi no e firi bun, mi no wani sidon na tafra. Dape na tekening na papa taki wan sani no de bun. Kande a na tafra, ma na konfo san de na yu. A konfo san de na yu, a obia wan kan sabi san pasa, e pasa. Daarom yu mus taigi a obia taki luku, mi obia sama, mi e firi so, mi e firi so, mi no wani sidon na tafra. A man no man kon taigi taki, ya man sidon nyan, te yu kaba nyan, te un du san un du, dan un o luku san e pasa. No, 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 yu taigi a man taki no, mi no e sidon na tafra. Yu taigi a sma taki no, mi no e sidon na tafra. Wan sani no de bun, wan sani no de bun. Dan a obia now o taki, yu no wani, san e pasa? Fa yu e firi? Kon, kon, kon. Kon, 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 kon. O kari kon. Kari a teki tyari go ini a dofo fu en. Want dati na san mus du direct, tyari go ini a dofo fu en. Of tyari go puru yu fu a tafra, dan tyari go sidon. Wi san of tyari go sidon. Dan un luku. Dan un taki wakti, kon luku wan sani. Dan un luku. Dan te a luku moi. Ma dan kande yu srefi sabi baka taki wan sani no bun. Want a heri tafra san meki dape na wan val dape tu bij tu. No, kande yu srefi no sabi. Ma a obia sabi. Dan te a luku, dan a obia luku, dan a obia taki, oké, so, so, so. A taki, dan un kon a taki, a tafra. Un kan puru a tafra yara. No, wan kra tafra no e gi. Sanede, bika a obia si san na problema. Na konfo san de te a sma kori den alamala. Den kon a kori den. Wan san libisma e prakseri kande, den libisma e prakseri na wan aisa dape. Ma san psa, na obia san e wroko a wroko, sabi taki, san psa, dati sanede, a obia si yu langa baka taki na wan kori dape. Ma a wani go mee fu kon kisi a wroko fa a ben wani kisi en. Èn daarom sonten te yu si a obia te taki, un no go doro nanga so wan pisi tori, no kisi mandi. A obia sabi san e du, wan tru obia, a obia sabi precies san e du. A obia e leisi, e skrifi, e du ala sani. Ma a heri dyugudyugu te yu kon tapu obia sama, san Nana Tata seni kon, na sonten so wan fu den son obiasama, san de tru obiasama mi e taki. Son wan fu den abi wantu sani san den no wani du, of son wan fu den no wani du a wroko. Ma winsi yu no wani du a wroko, yu o du a wroko. Oké? Èn kande sonten, pardon, wan pisi de san a libisma mus du fu ensrefi, ma a no wani du en, omdati a no abi wan tumsi bribi na en tapu, ma a no trobi san a o du, o waka miti fu du en. Kande ini en laste, laste ten ini en yari kande a dyompo opo go du san a musu du wan. Omdati te a obia de kaba, winsi san yu kan du, yu no man lon fu en. Kande son leisi yu e du pikinpikin sani. Sondro dati yu sabi taki yu e du. A obia e du. Omdat dati e psa furu. Den fa mi taigi un sma tok, taigi un tok, brada sisa, taki wi alamala na obiasma, ma wan tru obia, san na tata Senko gi wan sma, wan fu begeleid sma. Den sma dati, son wan fu den no wani du, ma toch den e du, ma den no e du en hebi fasi. Want yu kan si den, un kan feni unsrefi taki, son leisi wi e kisi ala sortu sani fu du, wi e go na sma, wi e taigi sma taki, ei, du so, du so, du so, du so. Èn dan wi e du en, wi e meki watra, wi e du ala sortu sani, èn te un du dati, ala sani e kon 100% uit. Ma son leisi a wan pikin sani san un mus du ete, dan un de nalatig, un e sribi. Dan un kan luku tu taki sani no e go bun nanga unu. Yu e du so, a sani e broko. Yu e go so, a no e go. Yu e rei so, a wagi e broko. Ala sortu sani e psa nanga yu. Èn sonten sonten a konfo kan meki yu poti sidon. Èn piri en aigi. Èn dan yu leki libisma san e tyari a obia, o no abi no wan keuze ini a ten fu du san yu mus fu du. Want yu no wani meki, yu no wani dansi kida ini a bedi fu yu toch. Helemaal niet. No wan sma no kan hori ensrefi weg fu a wroko san na tata seni kon gi yu fu kon begeleid sma. A no wan wroko, na wan begeleider wroko. Want tide wan dati, ala man na, den man e taki a wan wroko na pe den e meki den brede fu sorgu den famiri. A dati den man taki den man zijn opgeroepen voor de werk van a Nana Tata, ma na lei den lei. Na den srefi meki den sani. Yu ferstan, ma wi libi den ini den eigi denki, eigi sani san libisma wani. Ala libisma kan du en eigi sani. Ala libisma kan prei en eigi poku, prei den poku, dansi. Na wan begeleiding wroko. Na leki fa wan libisma e begeleid pikinnengre, e gebruik, e beleid bigisma. Na leki a obiasma e begeleid sma in het geestelijke wereld, in het geestelijke leven, alledaagse leven fu a sma. Fu meki a sma sabi fa a mus go om te a yere wan sani e taki nanga en, te a yere wan froiti, te a yere, te a firi taki wan sani, wan bari kon na en tapu, te a go a presi pe sani e bari kon na en tapu. Want mi o taigi wan sani, wan sani dyaso, brada sisa. San mi o taki dyaso. Yu kan waka omeni obiasma èn go du omeni sani, ma a no e yepi. Sonten a e teki, sonten yu e prakseri a yepi. Want yu e go a presi, sani e bari yu tapu, yu e fadon a doti, yu e disi dati, yu e go na wan obiasma, obiasma e wroko gi yu. Ma baka wan ten, a sem problem e sara baka. Dati wani taki, a wroko san a eerste obiasma du, no du bun. Dan yu e go baka na tweede, a e du, yu e firi bun baka wantu mun. A sem, wan tra, wan ini a e kon ini wan, luku mi o taigi wan sani, brada. Wan problem kan sori ensrefi 10 leisi, 10 fasi in verschillende manieren. Wan konfo kan bari, wan konfo kan prei 10, 20 konfo. Dati wani taki toch, brada sisa, san mi wani taigi unu taki toch. Te yu si a kon a bari taki, ei, mi na Ingi. Ingi ba prei. A bari baka taki, ei, mi na Kromanti prei. A taki mi na Kromanti. A bari baka, ei, mi na Jebri. Ma ala den fasi san yu waka kon, a futu, a keiki even, ma na yu kan luku na sen fasi. A taki na sen fasi. Dati wani taigi yu tu, brada sisa, taki yu abi wan mama problem na yu tapu. Èn ala den obiasama san yu go, san yu denki na obiasama, e hori yu a spotu. Te yu go na wan sma dri fo leisi, yu no feni yepi, yu feni yepi ma baka wantu ten yu abi problem baka, fo feifi, tapu, teki wan rust. Go taki nanga yusrefi. Go taki nanga yusrefi. Go feni yu, a bigi sani. San wan obia altijd e taigi yu tu. Yu musu sabi yusrefi, èn dati mi e taki en tu. Lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, sabi yusrefi, èn fertrow ini yusrefi, èn ati, bribi ini Nana Tata. Èn nanga den wan san ben de bifo bifo. Fosi yu lon go na obiasama, brada sisa, sidon, taki nanga yusrefi bun, kruderi, begi, na wan bigi sani. Ma yu sabi, wi leki libisma, toch, brada sisa, un lobi du a sani disi. A obiasama na a lusu fu ala sani. Nee, broer en zus. A lusu a no a obiasama, a lusu na yu, omdat san ede toch, na yu konfo musu tyari a lusu gi a obiasama. San yu konfo mus go sori a obiasama san e pasa nanga yu. San den wani fu yu. San yu musu du. Efu wan ogri de, na konfo, dan den konfo fu yu mus go taigi den man luku, a obiasama, luku, na a sani disi a e fuka unu, luku a sani disi de na un mindri. A sani disi de na un mindri, a e fuka unu. Èn a sani disi kmopo so, so, so kon. A kan de wan kiri fodu. A kan de wan bakru. Oiti un yere taki wan kromanti e trobi, of wan kiri fodu, hè? Wan kiri fodu kan ben a trobi tu toch. Oiti un yere wan kromanti, wan apuku. Ya, un yere fu apuku toch. San den sma e, a lei san den man e taki toch. Fu a apuku toch. Ma obia, wan tru obia o taigi taki no, a no de so. Apuku no e lei, apuku no kon tyari afro mu dati krai tapu. Ya na apuku, wan mi si wan bigi hipsi blakaman. Manipulatie. Want dan yu taki wan bigi hipsi blakaman, wan bigi hipsi uma. No. Un mus sabi toch, brada sisa. Wan sani kan prei ala sani. A bakru kan prei ala sani. Wan yorka kan du en tu. Èn te dati e psa, brada sisa, moeilijk. Èn te yu no e go denki, èn te yu no e taki nanga yusrefi. Dan te a obia kon taigi taki luku. Sowan ten, sowan ten, wan luku no, te a obia e kon taigi yu toch, sani toch, na kande san, kande 5 yari, 10 yari. Èn kande fa yu ede de so tyin, no man herinner noti. Dan yu o taki, mi no sabi efu yu taki, no, a no tru. Want un lobi, un wani verdedig unsrefi toch. A no tru yara. Mi no man kisi, mi no sabi yara. A no tru. Dan kande a fasi fa a obia tyari en kon gi yu. Dan kande a tyari en pikinso gron, dan un kon, dan un taki luku, mi o sori yu sowan sani. Dan obia o taki, luku sowan ten, sowan ten. Yu ben nyan sowan sani, yu ben dringi sowan sani, yu miti sowan uma, a uma du so. Toch, en e kon, ma mi o go prakseri. Ma kande a libisma e lei gi a obia, want a sabi trutru san psa. Omdat san ede, luku mi o taigi wan sani, brada sisa. Te wan obia e taigi wan sani, a no a obia meki a sani. Na san den bigisma e taigi a obia, a dati o piki. Dati o piki, dati o taigi, dan luku. Na so, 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 a e luku na a mofo disi taki. Want a obia o taki, wan ten ben de, yu meki wan bigi fowtu. Yu taki wan sani nanga yu mofo. Yu taki wan sani na yu mofo. Ya, prakseri taki, san mi taki. Ma son leisi, a doro mi e taki, ai tok, wan obiasma no abi san dati, want a obiasma sabi taki precies san yu taki, want den bigisma fu yu o taigi yu precies san yu taki. Te a taki yu no mus du so, dan yu no wani taki, a taki, dan o taigi yu taki, yu no mus smoko a sani disi moro, of yu no mus dringi a sani disi moro. Dan lo lafu. Ma ini a bigin den ben wani lei. Dido, dido mi o taigi un, brada sisa, un no meki spotu nanga obia, trutru obia. Èn son leisi te wi e go na den sowtu obiasma san e waka nanga den sweri. Den sweri e kon taki tru son leisi. Ma son leisi na moro fu na son leisi, son leisi a kan, ini a bigin a kan bigin taki so, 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 a kan si pikin so, want den konfo fu yu no, luku, den konfo fu yu no lusu ala sani. Den lusu wan pikin sani nomo. Of wan man pipi luku wan pikin sani nomo. Dati wan. Ma na bigi srefi, a no man si. Yu o denki, èn dan a mus luku bun te wi e go, brada sisa, tak' yu no e waka kon nanga san kai oso san den gi yu. Want ze zijn goed voor dat toch. Want dati na a yepi san den yepi yu toch. Den taki no span, ala sani o go bun. No span. Mi o wasi. Dan mi o gi so, meki yu dringi. Dan mi o gi wan tiki of dan mi o gi wan kompi, wan kompi. Of wan krabasi, of wan batra. No span, ala sani o go. Te yu go, sani e bigin drai, ini wan dei of tu dei, sani e bigin drai gi baka, ala sani e go bun gi yu. Ma na ten san a kon, a sani san a sma gi yu o kon aksi fu en tangi. Dan ga je horen, dan gaan de koppen draaien. Dan gaan de koppen draaien. Èn son leisi, a sani san a man gi yu, mus tyari moni go gi en tu toch. Want dati na san toch, yu mus tyari moni kon gi mi toch, ma mi mus libi toch. Ma wan obia, wan tru obia, no go gi wan batra, no go gi sani fu dringi zomaar, te yu wani sani zomaar fu dringi. Yu ferstan? Tenzij wan siki no de na yu tapu. Tenzij taki a obia kon taki luku, du so, du so, du so. Dan, ma te a e kon tapu koloku, mensen, want wi alamala e suku koloku, koloku, koloku. Wi alamala e suku a grontapu sani. Ma sonten wi e fergiti aksi fu na gezondheid, na a bun pasi san yu abi fu waka. Ma un no e prakseri taki den sani san wi e suku tapu a grontapu na grontapu sani. Yu sabi fosi den man taki wan obiaman a de te tan ini wan broko oso, hè? Wi e si en leki wan broko oso kande, ma a man e firi en switi ini a oso fu en. A man e firi en switi bunbun. A man e luku na grontapu sani. A man te yu e doro na a man, a man de gewoon eenvoudig. A man teki wan pikin bangi, a man poti en sani tapu, a man bigin koti aluku gi yu. Fu en taki no, a man disi, a man disi, a man disi pina, a man disi no sabi neks, a man. Un no meki spotu nanga den tru obiaman. Den tru obiaman zijn gewoon alledaagse mensen die gewoon tussen iedereen e sluipen. Moro furu, efu yu no kari en, a no e kari yu. Yu ferstan? Èn so wan leisi, son dei den no e lafu srefsrefi toch. Den de syen, syen, syen fasi. Ma mi na wan sma, mi e lafu altijd, hè. Ma yu abi so wan fu den. Den no e moksi nanga ala sma. Den no e taki furu tu. Yu mus abi koloku fu en wan kon miti wan tapu strati. Ma ala den obiaman san de nownow de, san e kari densrefi obiaman. Hei! Yongu, a heri grontapu sabi den. Heri grontapu sabi den. Den sabi ala den grontapu sani san den abi. Alamala, bika san ede, den no firi fu a moni. Den taigi dati den e wroko tranga. Ma ya, so fa mensen. Wan obiasma Leki fa mi taki en, na wan sma san Nana Tata seni, na wan sma san Nana Tata seni kon tapu a grontapu, gi en konfo, gi en yorka, meki a poti sma tapu pasi, èn de eenvoudig, èn Nana Tata di a seni en kon, a no taigi a libisma taki, ei, te yu e bigin poti sma tapu pasi, yu mus gi mi een tiende deel fu ala sani san yu meki. Sama disi e taki o. Want Nana Tata no seri na obia gi yu. A no seri en yere. Nana Tata gi wi libi, gi wi blo, gi wi gesontu, gi wi krakti, gi wi konfo, gi wi yorka. Noiti a aksi wan sani fu unu. Ma a e gi unu nomo, a e gi unu moro, a e gi unu, ala dei a e gi unu, ala dei a e gi unu. San wi e gi en? San wi e gi wan Nana Tata? Sonten wi e frede begi srefi. Sonten wi e frede begi, sonten wi e fergiti tak' un begi. Wi e fergiti tak' wan Nana Tata de, wi e fergiti srefi pe un komopo. Sonten un no wani de suma un wani de. Want un luku a grontapu, un wani a heri grontapu gi unsrefi. Un wani ala sani tapu a grontapu. Ma un e fergiti taki, te yu kon tapu a grontapu, yu kon nanga yorka, a buba kon nanga den konfo. Yu no ben weri no wan krosi. Dan fa yu denki yu o gwe baka? Yu o tyari a wagi fi yu, yu o tyari a gitaar fi yu, yu o tyari a gowtu, yu o tyari a gowtu linga. Kande fosi a kisi tapu wan sma, wan famiri teki a gowtu linga puru a yu finga. Taki yu no abi en fanowdu pe yu e go. Mensen, disi ben de a program A Konfo na wi sani. Mi e taki un grantangi, mi e taki den konfo fu un grantangi, te na nana, te na tata, te na den wan san go a sabana, fu mama sei te papa sei, dati den tyari un kon tide, fu kon arki a program Na wi sani tide. Vandaag is 16 juli 2023, als ik het goed heb. En mi denki, no, mi no abi en bun. Vandaag is 17. No, vandaag is 16, ja. Ja, vandaag is 16, mi abi en bun. Vandaag is 16 juli 2023. En a moi dei, ma alleen dei tide dyaso, en mi sabi un alamala abi wan moi dei. En kon mi bari dape wan bigi odi tapu YouTube nanga Facebook. Facebook mi abi telefon fu leisi en. Leki fa mi taigi un tapu, brada sisa, omdati a Facebook tapu a sani taki tweede party e aksi fu informatie. Ma leki fa mi taigi wan sani de san un kan geven toestemming, meki a stream kan sori dati, ya. Mensen, goeiedag, goeiemorgen, even snel. Jim Lawrence, odi, odi, tapu YouTube. Robbie Morgenster, odi, odi. Define, odi, odi, vanuit Amsterdam. August Favorus, odi, odi. Delsita Spier, odi, odi. Sibri Bond, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Tangi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Dan hebben we Yvette Bouterse, odi, odi. Joyce Sterland, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Meika Veldwijk, odi, odi, meneer Kino. Ik luister weer op vakantie, meneer Kino. Aanspreken van Wever, odi, odi, moi tori. Raoul Koning Verander, odi, odi. Letitia Goreng, odi, odi. Orlando, wat is het? Armission, odi, odi. En Iveira Dankor, odi, odi. Henry Denan, odi, odi. Tangi, tangi. Freko Slager, odi, odi. Chanikoya, odi, odi. Grantangi, grantangi. Olivia Ivans, odi, odi. Groetjes vanuit Limburg. Baya. En Jaco Beekman, odi, odi. Johnny, Johnny vanuit Nederland, Arnhem, odi, odi. Jaco Beekman. Velen denken dat ze een wroko obia hebben, maar de manier hoe ze leven is ver boven. Moi tori, moi tori. Troba, tori, tori, moi tori. Caroline Roeptjan, odi, odi vanuit Suriname. Kauna, met moeder Feira, Glenn en Cindy en kinderen, odi, odi. Siegfried Bond, weer odi, odi. Gerald Sultan, odi, odi, lespeki grani. En wat is dit? Reactie 69, odi, odi. En dat was al die namen dat ik kan lezen. Laat me snel op Facebook gaan kijken. Fu efu mi kan puru na a tori dape na Facebook, mensen. Even geduld, laat me deze mensen snel groeten daar zo op Facebook. Waar ga ik het vinden? Ah, even kijken wat het is. Wat is YouTube? Fa mi o feni a sani disi? Mensen, even, even, even. Ik kijk even als ik dat kan vinden, mensen. En ik kan het niet vinden, mensen. Of is het? Mensen, brada sisa op Facebook. Ik kan nog steeds niet zien. Maar leki fa mi taki, wan sani de dati un kan, mi kan sori unu. Maar mi ben denki taki mi ben kan sori unu dya tapu Facebook. Maar moet ik even op Facebook gaan, mensen. Even snel op Facebook. En dan misschien kan ik jullie daar zo zien, mensen. Even, ja. Kon mi luku wan sani even snel, snel. Mi go jump op Facebook. En dan misschien kan ik die namen daar zo even zien. Maar helaas, helaas. Gewoon weg, normaal mi ben kan si ala sani bun. Maar mi no man si dati, mensen, tapu, kon luku, ya, even tapu Facebook. Ya, odi, odi, dyaso, kon mi bari sma na pe. Odi, Sandra Hilversum op Facebook. Chucho Jenken, odi, odi, JV Star, odi, odi. Missy Diamanti, Anna, odi, odi. Elaine Breinhardt, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Paelo Roya Tokar, odi, odi. Engrave Lako, odi, odi. Ja, ik ben op Facebook, maar ik kan die teksten niet lezen. Maureen Michella, odi, odi. Als je over een zwembad droomt en die mensen hebben witte kleren aan en een grote witte huis, wat is dat? Het kan alles betekenen, maar stuur die volle droom voor me op, Maureen, oké? Kan een konfo een obia in de maling nemen? Nee, helemaal niet. Wan konfo no man drai tapu wan obiaman. Srefsrefi. Efu yu si dati sa, dati betekent a no wan obia dape. Oké? Albert Pinas, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Maureen Michella, odi, odi. Cher Bolly, odi, odi. Elaine Breinhardt, odi, odi. Melan van der Veer, moeder dape na ini Zwolle met vader daar zo, odi, odi. Kenneth Pinas vanuit Utrecht. Nefo, fa fu yu, ala sani switi. Zrana Uma, odi, odi. Mayana Nana Ama, odi, odi, sisa, fa fu yu dape na ini Amsterdam. Mirta Lorraine, odi, odi. Iniso Welnadum, odi, odi. En dat zijn ongeveer al die namen dat ik kon vinden op Facebook, mensen. Maar so mi taki en so mi o suku fu proberi luku fa mi kan seti a tori dati un kan kon baka tapu mi livestream dati mi no abi go na ini mi telefoon, mensen. Maar un san mi no si dape tapu Facebook, mi e bari wan bigi odi van hier uit en grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. En ik wens jullie allemaal een prettige avond, een prettige middag, een prettige morgen, waar u ook mogen zijn. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen, bana nen, batata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Dati na mi, brada nanga sisa. En mi e taki den konfo fu unu alamala wan gran lespeki mi e gi den, te na nana, te na tata, di den tyari un kon tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani, mensen. En kon arki na a tori san Titi nanga den bakaman tyari kon gi unu tide tapu a sonde bakana disi, 16 juli 2023, mensen. Mensen, goeiedag, goedenavond. Odi, odi.